Sesuai dengan keputusan pemerintah yang berlaku mengenai pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat (PPKM) berbasis level, kegiatan peribadahan di tempat-tempat ibadah dapat kembali dilaksanakan dengan maksimal orang yang hadir adalah 50% dari kapasitas dengan menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat dan memperhatikan pengaturan teknis dari Kementerian Agama. Syarat untuk mengikuti kegiatan ibadah di gereja adalah telah menerima vaksin COVID-19. Bagi jemaat yang belum menerima vaksin COVID-19 dianjurkan untuk menghubungi puskesmas atau tempat-tempat lain yang sedang menyelenggarakan program vaksinasi. Jemaat yang datang ke gereja harus dalam keadaan sehat dan tidak melakukan kontak dengan seseorang yang dinyatakan COVID dalam jangka waktu 14 hari. Jika jemaat merasa kurang enak badan, sangat dianjurkan untuk mengikuti ibadah dari rumah terlebih dahulu. Untuk jemaat yang masih anak-anak atau di atas 60 tahun atau ibu hamil dan menyusui atau jemaat yang memiliki riwayat penyakit bawaan dan kronis yang beresiko tinggi terhadap COVID-19 disarankan untuk beribadah di rumah. Jemaat yang datang ke gereja diwajibkan menggunakan masker dengan tepat menutupi mulut dan hidung, dan sesuai dengan ketentuan yang berlaku, double masker. Jemaat diwajibkan untuk menjaga kebersihan tangan dengan mencuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer di tempat yang telah disediakan, yang berada di sekitar HKBP Depok 2. Pengukuran suhu badan setiap jemaat akan dilakukan sebelum memasuki gereja. Jika suhu sama dengan atau lebih dari 37,5 derajat Celcius, maka jemaat tidak diperkenankan untuk memasuki lingkungan gereja HKBP Depok 2. Jemaat wajib menjaga jarak selama berada di lingkungan gereja HKBP Depok 2 dan duduk sesuai tanda pada bangku saat ibadah berlangsung, tidak duduk pada bangku dengan tanda silang. Jemaat dihimbau untuk tidak bersalaman dan melakukan kontak fisik sebelum dan sesudah ibadah berlangsung, serta dapat segera pulang ke rumah masing-masing setelah ibadah selesai. Mari kita bersama-sama memutus mata rantai penyebaran COVID-19 dengan tetap disiplin pada protokol kesehatan untuk menjaga diri sendiri dan keluarga dari virus COVID-19. Selamat beribadah dan Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluhutna. Tapasada marohatta di pernggota di Manogoton, ima di perningotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Tapasada rohatta mered di mahita sian buku ede nomor 57 ayat sada sahat roditolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di dok Jehova madok Tuhaku, hudul maho di siamukon, pai mahubain akamusum si dege-degeon nipatmu. Maronggoman bangsom rosian lomona, diari parporanganmu marpahean habadiaon. Songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho paranganmu akanau poso. Nunga pola maruari Jehova, jaladang tagamon sol-solanna rohana. Sai hodo malim rodi saliling-liling na mangihuton horong ni si Melkisedek. Sai patibul madirim ale debata tu atas ni langit hamuliaonmu tu sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, anak ina dumi buli, naung manaik tu banuagi jang jala hudul tu siamun ni debata. Saya suruh mato di perbadia tu rohanami, asa ibana to tau mengajari rohanami, lehon tuhami parhaladuna burju tu hatam, pargogoi manasida,
asa totong diradoti nasida ulaon na jala marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolisi asa tung rarat harajaon mu di hasianganon pai masude musum peak dituruni patmu sai pamonang mahami saluhutna manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hiteho ai hodo namangolu dohot namanggonggomi rap amai dohot to di purbadia. Amin. Patik ni debata dihita di pesta perningotan arihana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion imasian Markus sada ayat 15. Ninna do nunga dapot tikkina nunga songgop harajaun ni debata paubahamu marohamuna jalha persai hamuma barita naulii ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naobar tupatikmi. Amin.
katopoti madu satta tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitop panasana adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Nata masitutu do hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol bagi do hami nuaeng alani i. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru maton di porbadia tu rohanami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabesahan hami tu hangoluan na sora suda na pinar bagam diak kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosatta. Songonot do hatani Jehova unak komabiar ahu do siluluhon ho nunga pola hujo guarmu au napunaho hasa mengapun ma di debatana di gijang. Amin. Tabegema korsian punguan inahanna.
PP nomor 747 ayat 1 dohot 5. Hatani debata epistel di pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang sadarion tarsurat di pesalmen ono pulualu mamuka sian ayat walu sahat rodi sapulusia tajahama marsorin-sorin ale debata ujudi luluhon ho bangsom ujung ngamangalak ho di bagasan halongonani udan lomoni rohado di pangusehoko ale debata jala di pargogoi hodo perjabaranmu na heal i martiting matuhani jadi torop situ tuma akka boru-boru siboan bari tanauli molo mangulon hamu di holak-kolang ni akka parduaan marsinodang do hamu songon habong ni darapati nani lapis dohot perak jala marsere nagor singdo holena sida dolok ni debata dodolok basan gok akkapus sudolok basani maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaon. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Tabi gema korni ina kamis.
Tapuji Tuhatta sian buku ede HKBP nomor 354 ayat 1 dohot tolu. Tidakkon maha porseautai songon nahina tidakkon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohaguhan ido Tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatop ani halak Kristen akan nabadia dohot di hasan ni dosa do di atai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Boa-boa, sadarion Kamis 26 Mei 2022, ima ari hana naik ni Tuhan Yesus. 2 hali do di patupa huriatta parmingguon, ima parmingguon manogot, masuk pukul sia wib, dohot parmingguon botari, masuk pukul 10 wib. Songonima boa-boa dihita, di sadarion, mau lihat mak. Maret de mahitasian buku di HKBP nomor 522 ayat sada dohot udutna huhut papungupelean. Thank you.
Dami di debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Uriana hinaholongan di bagasan kuarli Tuhata Yesus. Hatan di bata barita nauli di tonga-tongani parsaurata manuguton. Ima marititi hatan di bata sian ulaunya kapostel. Biduna parjulo mamuka sian ayat onom. Sahat rodi ayat 10 sada. Ulaun apostel bidu sada ayat onom sahat tu 10 sada. Totong mahita macaha hatani di bata marsika soring. Laos disukun akan apungui maibana. Akan nama pajong-jongomu ma saunari ali Tuhan harajauni di Israel. Alai jalom muna do hagugon nito di porbadia na songgop Tuhamu gabe siti dangi kumahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon. Dina tinuluton na sida do paibana nalawi tugijang nunga jongjong dilabung na sida dua halak parulus na marlinang-linang. Imayanggo sahatna oras madita saluhutna akamangkay nang adong do tulu rumang ni pamaritaon na sa itapay hutihut taringot tuhutuhata Tuhan Yesus di bagasan pajakonota marhite haporseota siya tiki tu tiki sahat roditikion tarlumobi molubuy hitanwaing marpungu marsaor mamuji pasang guarra marningot akan au pinatupani Tuhata Tuhan Yesus di bagasan nguluta jala palatipak di bagasan sadarioni madiari parningotan ari hananaik ni Tuhata Tuhan Yesus natulu rumang ni pamaritao ni nasia tiki tu tiki natolhas jala tahanguluhot sahat roditikion ima marhite pamaritao ni par evangelium naopati si Matius, si Markus, si Lukas dohot si Yohanes nama maritahon mulai siya sakap ni debata tutonga-tonga ni portibion mulai sian hatutubu ni Tuhan Yesus sahat rodi ari hananaikna tuban wagijang takas do di patubegihon par evangelium naupati songo dia debata maka holongi portibion di bagasan Yesus Kristus na binaritahon na pinatubegihon yakka par evangeliumi sahat rodi hananaik na tuban wagijang napaduahon barita nadapotita sianaka apostel dung mamuka bakit manang dung mamuka manaik Tuhata Tuhan Yesus tu banua gijang sian nama kanguluhon amanah sian nama kanguluhon parsuruan ni Tuhata Tuhan Yesus tuak kasih siani asa borhat memeritahon barita nauli sahat tu sadok portibion jala tu makas mayano pai tu tota marhite turpukta sadarion ima di ulaunya apostel na parjulo sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada
nalaos manugu-nugu hita, nalaos mabeta-betai hita, dohot marsuruh hita madok gabe sitidang ini Kristus tu sadok portibion. Atik pe di bagasa padohano boido hita dibatasi ruang dan waktu. Dohot aka na asingi. Alai sada amanat agung mai siamulanai taringo tu panidangion nya ka apostel lau makanguluhon parsuruon ni tuhata Tuhan Yesus sahat rodi ujung ni portibion manang ujung ni tanaon. Jalan apa tuluhon ima pardalanan ni barita nauli na totong mangulu sia tiki tu tiki marhite tradisi lisan sian Yesus tu sisean sia sisean sahat rodi akaluat inganan di sisik ni tanoon jala termasuk mai nang tuhita halak batak. Dang Yesus benaro secara perdagingon. Dang kasisian manang apostelibe naro madapotok kalak batak secara perdagingon. Alai marurat martubur magudang jala diparar dipakai dibatadui sian person to person ujungna marhitia ka lembaga naung tinotopon ni akana porsiai madapoton akka sipilibigu madapoton akka jolma na soporsea dope tutuhan Yesusi songon lembaga na paborhatton Dr. IL no mensen sia lembaga RMG madapoton halak batak khususna di Tapanuli. Naung tinotas niak kana parjulu amata heine Klemer Betz dohot van Assel sia na kalembaga parbarita nauli asa sahat amanah agungi tutano batak. Jala lau sianima musai marurat jala marparbue sahat pakorhonna di luat kota Depok na humaliangna. Asaido natului siat tiki tutiki na say tahonguluhon akamang akainang asadaka dang daka lupang-lupang. Dang nakolak kata-hata laho manutupi akka utang. Taringo tuhaluaon di Yesus Kristus lau palosehon manak pasaehon utakta songojol mapardosa naikon hita do majalo upanya kahajahatoni alai gabe fakta doi di bagasan panidangion nya kana porsea duktakas dipadiri jala dipilih Tuhani jala sahat mai roditi kita sinwaing jala tuhita manwaing amanahon tuhita ganuk marsada-sada manwaing pajuwudut pambilitun Tuhani asa gabe sitidangi hita taringo tu Yesus naung parjulu manaik tu banua gijang laos huhut padirihon manang paradihon inganan dihita akka naporsea asa parsidohot mian dihanguluan namanotongi ima tuari parpudi. Asa songon ima fase-fase kamang kainang natahangulu sia tiki tu tiki taringotu aha nauk pinatu panidibata marhiti-hiti Yesus Kristus nataha porsei. Nuaing mulak ma hita tu unok ni barita nauli di bagasat tikion ima bagian napaduahon barita ni Yesus marhite-hite akasisean adorak sonaik tu hata Tuhan Yesus tu bandua gijang dungi ditugihon ibana akka sisian nai dipopai dipodai dipaingot jalalos disuruh akka sisiani asa sisiani mamuse nagabe penyambung lidah maka tidakon aka aha nauk pinatupan itu kata Tuhan Yesus jaladang boy marbuni-buni ala tedik dui songon didah di plastik manang tedik dui songon didah di balanga bahwasanya Allah yang mengasihi dunia bukan hanya sebatas kata-kata tidak hanya sebatas
layanan servis bibir manak pamangan, manang holan marhite-hite hata lewat pamangan, alai fakta dui natarida jalan apatar di sihatoropan naikum mangulu pako korna pangotakna sahat rodia katiki namangihut. Alanido berungo 40 hari proses hari hakeyeun itu kata Tuhan Yesus meragam di patu-patu kata Tuhan Yesus lau pataridahon papatarhon hadirionna pabuanang monang ibana manaluhon hamatiani asa sian na pinapatar nai diri nai tuak kasih sianna songona di kuburani tu si Maria dohot akalana asing di perdalanan tuhuta Emmaus dohot dia kasih sian na tongom marpungu di Jerusalem na soporsia si Thomas na okehe Yesus dohot waka torop jolma dope saliling 40 hari asa sikop huason di debata bahwa dang rekayasa dang holan na patabu-tabu si pareon alai memang fakta do bahwa di bagasan huaso do Yesus maka monakon hamateani jalalas na parpudi ditugihon ibana ma siseanna tudolok jeitun asa proses di Simeon atik pirakola sisiani ay ternyata gabe doho do situan na torop rap na sida lemawes lemasihol na sida diaka na naik si patu paun di Jesus alanak takas di boton na sida saha aro di dia do misi na pinaing patu paun di Jesus di tonga-tonga di Portibion ido akamang kainang dungadong pakateun itu hata Tuhan Yesus doho takasi siani jala di patorang songo dia ma Yesus nau patuduhon sakap ni debata di bagasat dirina lau paduahon kajolmai di bagasat dosana gabiarong masukus-sukus sian nasida atong dibuat nasida ma pangaripuni sudah nau pinapatarmi alai Tuhan, sudah nau pinapatarmi alai Yesus berarti disom mahape marujung pajong-jongommu mahape saonari harajauni di Israel ima bonani turpuktai nakining de onom. Mereka menduga karena Yesus telah melakukan kuasa di luar kemampuan manusia bangkit dari kematian dan dia menampakkan bahwa masanya kuasanya bisa menaklukkan segala kekuatan dan kekuasaan dunia sekuler sehingga ada kesimpulan karena bangsa Israel masih dalam jajahan kolonial Romawi berarti di heheun itu kata Tuhan Yesus gabe panipulima di situan natorop doho tak kasisean gabe awal membangun mendeklarasikan patu begihon kemerdekaan secara nasional gabe merdeka bangsa Israel siap penjejahan songo deklarasi na hea pinatupane bangsota marhite-hite Presiden Soekarno dohot Muhammad Hatta. Laho memberitakan, mendeklarasikan proklamasi kemerdekaan bangsa Indonesia. Gabe starting, gabe awal. HP lagi. Dakya disakapi debata, asa marhite holat diri ni Yesus. Peluahon hala Israel, sian parhatubanon manang siap penjajahan ni Romawi. Alai sakap holong di debata, tu sudedo. Jolma na di Portibion. Ay nung nga di patu jolo inakin, songon na didok ni parat evangelium. Ay didok di Johannes Tule Sopronom, ay songonod do, holong ni rohan di bata di Portibion. Daktu hala Israel. Atik pe nung nga di papatar di batay di mula na itu bangsona, marhite-hite pamiliton na si Abraham, si Ishak, si Jacob. Sahat tu na parwarhon na sida, malua siya parhobatan ng Misir, marhite-hite si Musa. Tapi Tuhan melihat keuniversalan, Tuhan melihat secara umum bagaimana orang-orang di dunia ini harus terselamatkan. Dengan cara apa? Marhiti hamamate ni Yesus dohot hahiona gabeima buni panidangion sasisean
dohot tu hita sahat rolitikion omma pasina didok dia ya walu jala borhat sena waluodo kita laho mengaminkan laho mangukuhon babua na mangula jala mangulu do Tuhani sahat rolitikion martona tu hita kana pinilina aha madidok dia walu kamang kenang didok alai jalo muna doha gugun nito di perbadian na songgop Tuhamu gabe sitidaki kumahamu di Yerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon odo cikal bakal jala odo embrio pemberitaan saya tiki tu tiki ubay nabui hitan waing marpungu di bagas joroon HP padohanon di tahun 33 Masehi tapi masih punya fakta masih punya kebenaran sampai tahun 2022 tepatnya tanggal 26 Mei tahun 2022 manang nai dia penuaing marpungu kana porse nah pinasahat ni tuhata Tuhan Yesusi tuak kasih siani gabe sitidangi kumahamu parjolo di Yerusalem pusat pemberitaan awal karena di saat itu murid-murid Yesus para sisean masih di sekitar Yerusalem mangkobarhon pusat keberadaan umat Israel siapa militon na songo bangsona dohot naiko pakeonna gabe habaoran ni pamilitoni tuakana humaliang dungi tabba mamuse meningkat ma di dogma sia Yerusalem tu Judea nuaingah na dapotita hati hai halak Israel dijajah halak Romawi tolu provinsi tolu wilayah na parjolo Judea di sebelah selatan pusatna Yerusalem wilayah na paduaho di utara Galilea jala di sino hatubuan dohot hagudangan dohot gumodang akaulaun na pinatupan itu kata Tuhan Yesus sebelah utara mulai sian Nasaret Danau Galilea Kapernaum dohot akaluat na asing jalan apa tuluhon di sebelah timur Idumea anggota sebelah barat lautan nama songonima geografis naniadupan di kata Tuhan Yesus hati hai marhite-hite huaso do panggogomin Romawi alanido roh Yesus madok asa gabe sitidangiku kamu di Yerusalem dan tidak lagi hanya Yerusalem tapi dia harus meluas dengan wilayah-wilayah yang ada di Judea tarsongo kita provinsi barat Jawa Barat molorodi bata madok iko sitidangiku kamu di Depok ya Depok secara khusus alai naing berkembang dope iko sahatu Jawa Barat imahata Judea jadi provinsi yang lebih meluas dan itu berjalan seiring dengan waktu alai roh Yesus madok dak sebatas di si aiko tu portibiondo alani iko tongdo pe muse molo nakining di Judea manang Yerusalem itu masih wilayah orang-orang Israel alai didok iko taripar matu beriba iko saha matu halak naso makanguluhon naso manada naso porsea tu Yesus dia mai idok mamusenak kining doho di Samaria. Samaria walaupun pada awalnya merupakan satu keturunan dari keturunan Yakub. Alai dung bola harajaun Israel gabi adong masa 2 marga di sebelah utara, 2 marga di sebelah selatan. Jala taingok dope ngamar 100 tahun gomal di nasida pabuada ngadong be pardumuan ni Israel utara tu Israel selatan. Israel utara i gabe di nasida manasida Samaria. Pusat ni nasida Samaria. Atik pe sisada ama sisada opuru nasida alai songonima meluruk perbedaan. Songonima moladong akan aku murang. Sisada pungua pe boy do gabe paju pangitan urara. Alai roh Yesus mado tidak. Itu harus dihancur leburkan. Opini seperti itu harus diberantas karena orang-orang percaya hanya satu. Alani kolau doham itu Samaria. Harui taingok do pihak kamang kenang. Dinahya Yesus makatai dohot sahalak paropuan di sumur
na adong di Samaria ima sumur sijak kopihinan dungi roh Yesus mangido aek siap paropuan Yohanes 4 ahli do paropuan marhua ho mangido aek tu hami ho hala Yahudi hami ala Samaria dangaro pardo muata kafir roho ima kastila sinuengon hami do nasitong ayo pumuna martangiang irubianado opunami di sodo idia do sasitong na sampai roh Yesus maduk di Yohanes 4 ayat 24 asa akan martangiang dada di inganan di rubia do dia kala nasing alaya kana martangiang ikut di bagasa tod di do kasitongan. Artinya orang-orang yang berdua tidak pernah dibatasi ruang dan waktu, kapan saja dan di mana saja seturut dengan iman percayanya. Tarsongoni mau pemberitahuan alanido di dok Yesus tua kasih siani dakola di Yerusalem alai kosaha tu na humali yang Judea nuaing ikosaha tu ipar tu beriba naso manada Jesusi nasay manutu dirina nasay laon macalu haluaw ni borha matu Samaria jalarak say do pedisi naparpudi di dok sahat rodi ujung ni tanoon sianima sia Jerusalem tu Judea tu Samaria dungi mamukka mamusay sahat matu Asia na met jala sian naso pamotoan naso boy sia tu utuk tahun 1800 sada berarti kurang lebih 1800 saha matu Tanah Batak sia Tanah Batak borha mahala Batak mangarera ma tutong-atongan ibang sota seantro Indonesia adong mana tinggal di Depok jala kita manuaing asa songonima perdalanan di huason di debata ay sino haro mabekita ban nagabi sa punguan. Isino haro na majuhita ban na sa punguan. Isino haro sa tonga-tonga tanong siyan mulay na met-met iba na madok ang wow sugot taduan iko di Depok doaw. Yang terkadang kita tidak tahu bagaimana kita bisa tinggal di Depok ini asing majuak kana tubuh rison. Banggo ito ngalani naung generasi na mangihu nama. Odo na nilot ni Tuhan Yesus sakamang kenang itu melalui amanah yang disampaikan Yesus melalui kuasa Roh Kudus ay di patujulu hatay manak kining ay lay jalo omu nama hagugu oni todi porbadia. Jadi peranan Roh Kudus mau memenuhi amanah Tuhan Yesus sehingga berita tentang Yesus yang menjadi pusat iman kepercayaan kita bisa menebar sampai kemana-mana. Dan Tuhan masih mengatakan sahatu ujung di tahun on. Dak tabo to dope. Manang naulak ni sahatu die. Nuaing hupai pinai hutihut Lembaga Alkitab Indonesia LII sudah menerjemahkan lebih 500-an bahasa-bahasa yang ada di seantro Indonesia. Dakolat tu Dayak alay ngaruh tuak pedalaman na di Sulawesi terlumubi di Papua. Gudang do penuaing na targoar aka suku-suku na adong di pedalaman ni bangsa Indonesia tawon dia ke puluh-puluh na belgei doho puluh-puluh na met malu taro puluh-puluh na belgen munaing mulai sa Sumatera, Jawa, Kalimantan, Sulawesi, sahatu Papua songoninang puluh-puluh na met mulai sian Pulau W Bali, Lombok, Sumba, Sumbawa, Alor, Roti, Flores, do akala na asing. Gudang nai jolma naso tersentuh dope haluaon na siya Tuhan ni. Ido na nido na. Ala nido molo dido na kining atau pajong-jongom mu masaunari Tuhan harajau di Israel na marlapata di si di hawas na sida di Sihol Desida asa gabe bangsa nomor daulat ternyata tidak merujuk kepada bangsa dalam arti kemasyarakatan so kita bangsa Indonesia tapi keumatan umat natadok rupanya akka naporsea sian sudi nasa suku dohot bangso tabereng mah songo dia mah perdalanan memang saya songona terbentur do di baka porsiotai ala songonima hagugon ni portibion jala songo dia kita mengadupi hagugon di portibion aidang murni perdalanan ni hak Kristen otai gariada di perdalanan ni garija na parjului gudang dua kana marsiak bagi gudang dua kana marukil
Na petebu huma hitan waing namar huriyai. Lo moro hata marminggu. Solo moro hata dak pola boha. Pertanyaan apa hita lo moro hata baroba malo solo moro hata dak pola boha. Alayang wakana perjului ikom mangai na sida adong dona mate martir, adong dona hona pasiak-siak. Adong dona sida sampai songon nabi nani akaparopuan lao mangalopa manggorengi ketiri. Ipa masuk tu balanga doho miak makan naung marsi gorgor. Ada banyak hamba-hamba Tuhan, aka apostel, aka naposo lao makatidakot Tuhani. Ikom menghadapi siksa, ikom menghadapi parukilon. HP nuaing Roma amanat Tuhani mpaingotok kita. Isepe hita kana porsea termasuk HKBP Depo 2 ruas dohot parkalado madok gabe sitidangi ne Kristus. Bagaimana kita mau bersaksi? Ijo debata kita nuaing marhiti katana diari parningotan hana naik ni Tuhan Yesus. Asarap kita marpandidangion. Asarap kita gabe sitidangi orang-orang yang memberitakan tentang kekuatan, kuasa dan keselamatan Tuhan. Bagaimana kita mau memberitakan? Kita sendiri juga banyak tertutup dalam pemberitaan ini. Dang dia ibari songon sahalak paropuan mulai do marmeme. Ahado memeon ni paropuan anggo sojumolo idahan na adong dipiringi dipangan. Dungi dikunyah. Siani masai memehon. Tuhan akonna. Songo dia mahita mameritahon haluau na siya Tuhani hape hita sadiri pe dang mangulu dak porsia di haluau ni. Jala ido di paingo tuhitan waing. Di pardalanan ni ngulutor jala dak taboto sa diliring nari hita di son. Alay natakas mauliate madi di bata nak pita adopi pandemi 21 tahun. Ternyata kita masih sehat, kita masih diberikan Tuhan kesempatan, kita masih bisa bersekutu, memuji memuliakan Tuhan. Dan di dalam suasana itu ternyata ada sesuatu hal yang Tuhan inginkan dari kita agar kita menjadi saksi-saksi Kristus. Songo dia meta merpandidangio di tetanggata. Naso saugamo dohot sapor siau sekita unang gabi songo nadibate. Itor tarcap kita halak bata Kristeni. Ala tinggal di perumahan, memang ada 20 halak. Ngayahu dok konotong merhiti jamita. Itur gabi masalah hadiriotai dan gabi pasu-pasu di lueti. Ada kinata, maka tai pehita belge-belge gugu-gugu. Doh terganggu. Di do amata sekretaris jenderal nadiari minggui merhiti jamitana. Nang tua kasudu naposo pe. Dia kasihon lo parjupangan na huroa adonga kana poso pajupang ala di sada parsikola na sida taruh mazo songo di Jakarta. Jadi bako nama asing-asing bedo tempatna alai mar pajupang bima dung di kampus adong mau nasa Silidung, adong mau nasa Tuba, adong mau nasa Kubang do akalan nasing. Idia mahita pajupang. O jebu nami may kontrakan nami terluas dui. Dapola bohai song-songonom manena. Saya marpungui mana sida ganu ada malam minggu dohot malam Senin artinya hari Sabtu malam dohot minggu malam. Maredei mamuselai sepukul welu. Anggo sepukul welu 1 jam sia taburu pia kaparedeu ni alun-alun dope ay lagu-lagu huria dope. Alai mulai sian pukul sia ala lausuhut minum wah makan apa Jepang. Ngamulai be meret sian lagu huriai ngamulai be masuk itu napasa. Lam tabba musaya kasinu do tabba musaya sahab mariak 1 jam 12 dungi dak sai be holak gitar alat musik ngadoh biak kaiber ngadoh botol imai baru pani 1 jam 2 ujungna ngamak korhon gangguan tu tetangga dungi Roma tetanggai icap mana sida ini orang Batak keterlaluan. Tidak tahu kita itu istirahat. Mengganggu sekali. Ini sudah jam sekian. Aledang gabi hohom naposoi dia lo nama dokone. Bapak juga keterlaluan kami sudah nyanyi-nyanyi tapi bapak enak-enak tidur-tidur. Daktar jalo sahasalani. Ipabeli do faktai. Sitong do nadi do niamatai. Halak jawai. Ngamudu pami. Saya maridihamu. Saya ribut tamu. Namu hanu hamu alak batahi.
Alay daktar jalo ni akana posoi justru ibabeli do fakta bapa runa salah. Ngamari dihami tarhonahu tebu-tebu mudum. Aturan nasawe romu mahami. Gurang naiya kamang kainang partutuhan na dadupi di ngulu taon. Sa itadok kita anak ni dibata. Sa itadok kita sitidang ihatan dibata. Hapinang boy saurdop di bagasan parangulutan. Nang sama-sama ita. Apalagi kita tinggal di tengah-tengah ni masyarakat urban. Bahuruk majunuay kola di perumahan odo. Bepiga halak mahalak Kristen. Di Pendawa piga halak mahalak Kristen. Ang orang mampu kita gabe sira do panodak tunasida gabe di bebendi diba si surah kita itu tidak punya arti apa-apa. Ala nido molo didok gabe dengan Kristus Maha Mursadok Portibion ya mari kita tunjukkan. Dina diba saya dong dotong anekdot molo marpunga kaparopuan manang akaama piga-piga halak lao di lapo doho takalan asing ala dina lapo ni Padang di lapo ni Jawa. Misuk doyan lang manang nabakson apola martangiang. Hape dia dangalan ina manga dok na miru pita ke martangiang. Apalagi molodung di jolut si panganos sinumon. Bah, bohabi perjadino na sagabi paso-paso. Dai ko tangiang do alay bakso da pola martangiak ko ni. Toy babolsong ni si tangiang nabi mahitain na. Dang nama dok asa pa jagar-jagar diri hita molo di dahalakat dapat jagar diri tatang. Bamolay ko na serro hata do hita martangiang sa songon na bakol hata pamangata madok hata-hatai unang sa songon na di paeleng si pareho na manang ihoni tukaro di paeleng natuari mamulu si julu jabuta dutulu hala danak marsepida motor hudulaw do inang padita iterasu minum kopi saya somal lu nak danak marsepida di si alay maredi makadak danahon Tuhan Yesus tidak berubah. Itu rotu inang. Ada apa ini? Kok bukan anak sekolah minggu? Kok mereka yang beragama Islam di belakang kita menyanyikan seperti itu? Banget enggak hati kong kopak ini nata bahasa ai viral don waingon. Viral don. Ternyata tidak lagi hanya anak-anak sekolah minggu, siapa saja mau agama Konghucu, mau agama Hindu, agama Buddha. Apalagi anak-anak dan binoto rualan ita bunde de apalagi dang duton. Tuhan Yesus tidak berubah. Ya gudok. Bah, itu hati, tong mau lihat mati debata. Mau benar atau tidak itu, tapi dari mulut sudah ada pengakuan. Ai siapa manganido roh haluaon do panidangyo. Manang naholan kebiasaan ini, tapi itu juga sudah memberikan satu kenyamanan buat kita. Bah mamolo ye dede musi paleleahon. Hala Kristen na sohase ya, hala Kristen na songsononina. Oh nih dok, Tuhan Yesus tidak berubah. Do akalan asing. Asa di bagasani mahitan wainga kamang kainang di paingot hatan di bata. Diari parningotan hanana ini hata Tuhan Yesuson rap di jauh hita asa rap gabe sitidangi. Marilah kita bersaksi tentang kuasa Allah karena memang hana naik nih Tuhan Yesus ima sada bagian hataridani huason di bata. Dengan kenaikan Yesus Kristus ke surga itu membuktikan bahwa segala sesuatu tunduk dan di bawah kuasa Tuhan Yesus. Alanita patudumai, jala tapataridahum mai di bagasan di pardalan ningguluta marsada-sada. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat ma Tuhan. Marsaringar khatam tarlumubi di hari parningotan hana naik mon. Songon hataridaan ni kuasom na belga. Dada holan manaluho kamatiak ko Tuhan. Alay manaik doho tu banua gijang. Lau suhut mangalehon sihiri mo dihami akan mangitok ko. Pabuah hami pe iko doho dusugut. Mangingana habangsa para sian nauk pinarademi. Ay naung di baga-baga huko doy sian mulanay. Atong mauliate madiho Tuhan. Mauliate hupasah tami tu sudiruas ni huriam. Naboy rap marsaor nuaing di bagasan bagas joro na bedion mana ngakarwas ni huriam na suboy rap doh tami marpung alay pay hutihut parpungwanon marhiti-hiti live streaming sudi nay hupasahat tami matuhutuhan sa lamar panupa mahodi sudi ruas ni huriamon siya dadanak sahat na magudang marhiti paso-pasum asalam takas panidangyon nami ise ho di tonga-tonga ni Portibion marhiti ngulu nami siya pare
dada kolam marhiti pamangan alai tu makkas may sian marhiti-hiti parulon nami. Ali Tuhan apala di bagasat tikion hubuak kami sada sian ruas ni kuriam na tongom musen waing madabu tu parsahiton jalan waing pihak di rumah sakit Hermina ina nami nyonya maha berupa jahitan sian sektor 2. Asiroham Tuhan marulak luni na namion na tutok terdudu di bagasa parsahiton tungasi maroham hodo padu na sumurung tukdo huasom lau mangaleon kugudot hamalumon garina papang di paridian Bethesda holat di idaho Tuhan mamitor patardo paltakdo hasom madok hehe maho mardalani maho daruli bana di hamalumon jalaho maleto kami do kahamalumon na pinasahapmu Tuhan mi gaduk marsada-sada alay balgasiani lasdo manang hamalumon ni partodion nami gudang do penasotar pajojor kami Tuhan alay posro nami pasikopo mu hobartolomon roham asa manak tu dia pehami mangalakam ulau-ulaon say julana mu kami Tuhan asa totong kami panidangi kami di tonga-tonga ninggulu nami marhiti ngulu siapari pinuji pinasanga maguar murasi kami sedusa pangalason nami marhiti hiti Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Hurian itu hatta tapasahat mapeleata laus maride mahita sian bukwede nomor 837.
naus jongjong kita. Tatangnya kon mapeliata martang yang mahita ali di batama namin na di benua gijang hodo haroroan ni salukut sileo-leo na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus hupasata mima siya na nileon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ko parahasya kami pilihan no pati bilo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite tordim asalam tada kami gudang ni sililon mitu kami asalam gergir kami madok mauliat tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu bandua gijang na kudul siya mo ni debata kasanga podo tamuliaw madihoro di saling leleng na marlasi roha do haminuaing ala naung monak ko jala di babakit debata ko gabi raja di atas saluhut alay gabi tumibo ho siyan sudi jala maruli kowar asalopit saluhut ulunitot lau marsob batuho jala ganu pamangan marakato poton hodo Tuhan mau liate marohan nami tuho ala nang diukapo dala tu banua gijang gabi situan ni mali po na mangudio kami tu debata say paso-paso mahuriam na maringana do pedihas yang anon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tu akasuruammu leo tu nasida sahala do tagugu siya banua gijang asa marmulia guarmu di Portibion saya jari maka partoho na di huriam asa hobar tu lamoni roha maka aturan pamicango dot panugunugun na niatur honda sida di huriam say gonggomi jala paritai ma huriam di tano batak na humaliang asalam rarat jala monak huriami leon hapistara siya banua gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru dohot tuaka situa asalam maratura kuriam di tanon say pajong-jong harajau mo di bagasar roha nami asa marhiras ni roha kami mangului dohot mangitoko pahot maroha nami tuho asa kuha tidak ko kami mangulu manang mate pe kami hodo Tuhan nami say paian mahatam dohot dame di huriam asa huingot kami dada khasya nganon inganan nami alay di bandua gijang di labung mido say ramoti namang manggonggomi kami dohot raja dohot suruan na pinabakit na leo tu na sida hapistara siya banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot na sida manguloy paritam pasu-pasu masalut parpungan nila Kristen say ho madongan na sida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nakpe di bagas nabi say lam lokangi siya kami dosa dohot sude na pasorato kami di gas yang anon asalam malungu kami pai mahon harorom mangalapami tulabung niamai amin alia manamina di banua gijang say pinorbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malamon roham di banu tongaon songona di banua gijang lehon matu hamis daron kanguduan siapare
Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Guna kami tu gitu pangucunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tuto di munabe. Amin. Horas madihita saluhutna kamanami inanami mulai tema di debata di parsaurata di bagasat tikion di narap mardingot tita di hari pardingotan hana naik ni Tuhata Tuhan Yesus lao segabe panaik ko sihiri mo modihita di nahorong lubi parsauran dot pakubasen nami ba marsia jua mahita pasu-pasu Tuhata mahita songonina nga kamanami nanami natongo payhut ibu parsauran di bagas tabi marite live streaming alanu pasatay masalay. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Kamis. Puji tentang tradisi
Bangkitan yang menandakan bahwa dia juru selamat. Let's go!